Que même comme ça, il est relativement peu bruyant. Et Agusta, eh bien, c'est une société qui a été fondée en 1907 par le comte Giovanni Agusta, qui décolle dans un avion. Et le Leonardo va revenir se mettre à sa place. Comme vous avez pu le remarquer sur les roues, il va donc pouvoir rouler à la différence des autres.